Always Have High Hopes. Við syngjaðir hér í Panic at the Disco. Það má alveg að hafa High Hopes á þáttin í dag. Að byrja vel allavega, við erum í stuði. Og það komin tími á dagskrálið sem að heitir, skal ég eitthvað segja, hvort munduru frekar. Hver séum hann? Ég séum hann í dag. Og þetta nú ekki flóki, Hjöppi, þú þekki nú leikreglu væntalega. Heldur betur. Já. Heldur betur. Og eins og alltaf þá þetta þrjár spurningar og þið að svara hvort þið myndu frekar taka eða gera. Eru þið tilbúinir, kannski ekki keppendur, en eru þið reddi, drengir? Já, það engi trailer á þessu Það engi trailer, okay. nei, við þurfum að fara að búa til nýja trailer Því að allir trailerarnir okkar eiginlega öskran eitthvað skútelag undir Já, þau allir rosalega svipaður Við getur þetta að fara að búa til nýja Það búið til trailer, þá aldrei spilaðar Þannig að það sé ekki tilgangin Jú, kannski ekki að þeir eru fimm mínútur Það að fara að Ég lagði því líka vinnu, ég gera trailer Það eru aldrei spilaðar Þú baðst Jóa um að hendi trailer fyrir því og þú labbaðar inn og öskrar í tíu sekundur Ok, það var samt vinna Eru þið ready? Já Ára, fyrsta spurning Hvort mynduð þið, frekar Aldrei horfa fótbolta aftur eða aldrei fá það aftur Já. Þetta sko, þetta ekki þessi fyrir mig að fyrir hjöpa, guð með kóður sko að það fyrir hann að velja þetta sko Ég, þetta nokkuð þægjaldur eru vöðvingar sko Hvað tekur þú? Hvernig var það aftur? Aldrei aftur boltinn Aldrei horfa fótbolta aftur eða aldrei fá það aftur? Já, þetta laugardagur og það kannski umfyrirska boltanum Já, það máttu ekki horfa Hvað ég að horfa, kannski, The Punisher eða eitthvað? Vá, skemmtilegur Vá, frábært Á, sería og Netflix Getur aldrei farið Sería 2 Byrja, er það ekki með John Travolta á myndinu? Þú getur aldrei farið á Old Trafford aftur Ég að fara næstu velgi á Old Trafford, sko Byrja, þú sér þetta var skýtlegt fyrir þig en ekki hjá Já, þess ég fór að hugsa þetta aðeins Alls gott, er hvernig er hennar er þetta inn í hennar setni valmöleikin? Er það bara hristingur eða samlíf líka? Það er bara allir Jesus. Bangin Jésús, ok, höfbi, Sko, fáðað eftir að tala eitthvað svona kynfyrirsnett Já, bara fullnæðing Já, ok Það nú ekki Donald Gord Sko, ég með það Það mér aldrei geta að svara Kvílík veist sko. Þú veit ég bara Útla að gilsir að halda sér aftur Skáfabóla Ég veit um engan sem horfið mér á fótboltan hjöpi nei, nei, Ég veit um engan sem er græðari Og sé elskan að fróa sér Það getur ekki svarað Sko, ég hef alltaf með skemmtir að gefa en að þykja Það nú bara þannig með mig, þannig að ég get alveg gefið hann án þess að upplifa þetta hámark Já, það þetta rétt í það Þannig að ég get bara cancelað þegar það kemur á hámarkinu Og þú heldur áfram ára fótbolta? Ég held áfram ára fótbolta því að ég Ég elska hreinskili svo Já, ég á alveg 60 ár eftir kannski Og ég veit bara ekki hvað ég að gera Þetta ekki 60 ár eftir sko, rólu og Jú Og 15 ár eftir sko Já, hjöppin á 30 ár, sko. Nei, 30, góð 40 Já, kannski Þannig að hann var hreinskilin, Egill, hvað segir þú? ég meina, veit, ég bara Þetta helviti erfið spurning, maður Maður, ég, sko, ég átti eins sem ég bauð okkur og félagi minn á neðra þenni Já, þú ert búin að segja okkur svona 50 Hann náði hámarki Ég fyrir að reka þessu hjöpa Ómaði blokkina Ómaði malla Þú sagði það í síðustu viku Ég þarf svar frá þér Hanskotin Jæja, ég það bara Ég get ekki hætt að voru fótbolta því miður Því að hérna lífi snýst það Þeir takki bara þér að já, Það er aldrei fullnæðing aftur Það er búið Það er búið Það var að hafa það Ok, þá er það næsta Ég ætla að tengja Ég er náttúrulega að tengja það svolítið Við að Hjöp er gestastjórnandi hér dag Og við hugsa að sé nú flesti sem er að hlusta Sem hafa, já, heyrt Doktor Fútbol Og þar eru þeir Kristján Óli og Mikael Nikolánsson Með Hjöpanum Góði vini þínir líka ill Nú spyr ég ykkur Hvort mynduð þið frekar Aldrei tala aftur við Mike Eða aldrei tala aftur við Stjána Já, þetta er að boykotta tvo gaura úr lífinu Já, og Þetta var svo erfið spurning Já, þetta væri hundleðilegt, þetta væri skítlegt Já, ég veist, ég þarf að skópla fróarunum bara út Já Eða King Mike Sko, ég horfa á þetta þannig Að, þú veist, Stjáni á foreldra sem eru saman Hann í giftur, hann á þrjú börn Og ef ég kött á hann, þá hefur hann alltaf allt þetta bakland Já, já Mikael vinur minn eru auðvitað fráskildi foreldrar pappa spýr í Grikkland og nennir ekki að tala við hann hann á eldgamanlan svon sem eitthvað í kringu fært út og enga konu og ég hef verið kletturinn hans og ég hef neginn sko, að því ég veit að Stjáni hefði alltaf gott bakland Á. En ef ég hef farin frá Mike þá er ég ekkert eftir þá er ekkert eftir þannig að ég er svo í Stjáni en ég verð bara þú hættir að tala við Stjána ég þarf að hjálpa, þú veist, það er engin hvort með góða útskýri
Þetta er ykkur besta útskýn sem ég heit. Þegar rétt áhrin og spurning, sko, áhrin hefur byrja að tala, þú hugsa bara, fokk, hvað er að gera? Hann útskýri þetta bara. Já, þannig að þú, þú tekur sama svar. Já, ég meina Mike kom með sér, sko, sönn saga sem Mikael sagði með sér, hann, hann átti kærustu og hann kom heiminn sinna djamminu og pappans stundaði samlíf með kærustunas. Já. Pappans Mike? Já. Já. Gríski pappans. Gríski pappa, hann, okay. hann kom heim og, hérna, og pappa sagði, hörði, hérna, Mikael, stundaði samlíf með kærustunniðinni. Til miður. Og, hérna, og Mikael bara, ha, hvað meina? Já, já bara, það er staðan. Já. Já, þannig ok, þið veljið báðir og stjóna. Hérna, hann að ég, hérna, og fólk heldur að þetta sér kjafta, en þetta er rétt og, ja, er rétt og hérna, þannig að hann þarf kannski meira aðhald til að sjálfsfróðurinn er með eins og Hjöppi sagði, hann er með hellika börnum og, já, og miklu meira og ekki, eins og ekki fráskilda fórhunda nei, nei það, hvað, það er ekkert að því að vera með fráskilda fórhunda nei, sko? Ég hef alveg séð hvað svona skilnaði gerir við börn, eins og kjartnavinnu minn, fórhundana skildi á 24 Það er svo ógeðslega viðkomur aldur Rikka gjössanlega brotnaði Rikka. Já, mamma hans, þau skildi að var nýjar og hún fór síðan bara að leika sér og ég held hún sé ennþá að leika sér And the poo Ég var átján Átján Þá er það síðasta spurning dagsins Hvort myndi frekar vera tvítóla eða aldrei drekka aftur? Útskýrðu tvítóla aðeins Varstu með tvö teipi? Frábært Og hvað eru þau, hlifið hliðið það? Já annað, er, sko, er, er annað fyrir ofan hittur neðan eða hlifið hlið? Hlifið hlið Það er vesinn, en þetta var í annað fyrir ofan hittur neðan Það er að vera tvítóla Það er að vera tvítóla Það er aldrei fyrir ofan og neðan Nei, það verið svona Og er hægt að vera með sko tvö alveg klett hörðu það? Nú veist, það væri svona Ég meina, hvað það gerir með þau hlifið hlið? Ég reyndar að okay. Það er alltaf lægi Jó, ég reyndar að þú ert á hlið sko, Ég meina, hvorið ykkar getur hægt að drekka? Hvað, sko ég? Þannig að er þetta ekki bara útilokun aðferðin leysum við fyrstu spurningunni Þegar hvorið ykkar gætt hægt að orða fótbolta? Já, sko, ég meina, ég er að velta í fyrir mig, sko Ef ég myndi hægt að drekka, við myndum fara til mannsýstir saman félagarnir Jæja, hvað segir ég? Kekja einhverja flotta buxur eða eitthvað? Er ekki Uniqlo eða eitthvað? Ég veit ekki hvað ég ætti að gera Já, við ekki ykkur sótavatn og hérna göngutúr Já, kíkja á svefn Já, þetta er Ég var alveg, væri þetta ekki eitthvað svona tvítólaða tótið eitthvað Herri, ég Það er samt, þú veit með tvít En væri þetta ekki eitthvað svona surprise faktor við mig Jú, já, þetta væri SPS sko Ég bara fætti svona og þú verður tekið úr lífið Já, hvað var hitt áttur, er ég, hvað? Hætti að drekka Já, þetta var erfið spurning á blöðu í dag Já, menn ég þarf svar Það þú vilja að höfði, tvítóla Ég ætla að vera þannig að tvítóla Hjöfnallar á tvítóla Ég spáði því ekki bara Og ekki bara setja að tappa hann í þetta Jó, já, hættu bara að drekka Ég reyndar, það væri Það væri bara stærkt Gott líka fæði muscle building Það væri bara gott fyrir þig og Já, allt eitt líf Og fjölskyldunum líka, bara alla Hér kemur lag með ungun dreng sem er búin að vera veikur Hann er að hlusta, við sendum batakveðjur Á, elsku mann Á ukka okkar uppáhalds John, we love you